成就大事从小处做起。打扫活动虽然对他们来说不常做，可是其实是一件很不容易的事情，那也很辛苦，那他们要有懂得感恩的心情。地球永续从环保做起。Aku lakukan menggambar dan painting. Ini itu sebenarnya dari kayak botol-botol yang gede nggak pakai ya kan asli. Yang kayak botol yang kita udah nggak pakai. Yang mana kita recycle daripada dibuang-buang. 游戏道具自己做，龟兔赛跑、曲棍球变成桌上游戏，纸盒、乒乓球、磁铁等材料全是回收资源。玩游戏几乎每个孩子都喜爱。负起责任当个小大人，小朋友们也喜欢被肯定。印尼慈济学校人文课邀请家长出席，孩子泡茶奉茶，有温良恭俭让的品德。Ini kegiatan yang sangat bermanfaat sekali untuk membina hubungan dan keramah tamahan yang saya rasa akhir-akhir ini sudah mulai pudar ya. Di mana dia lebih bertanggung jawab. Jadi apa yang dia kerjakan itu selesai yang pertama dulu baru lanjut yang kedua. 所以有很多的父母他们回馈之后他会发现说，他们的孩子原来可以这么的安静，可以这么的宁静的在做这个很静心的一个活动，让他们觉得非常的感受非常的不同。放下快速的3C，优雅展现人文，亲子的心更为贴近。大爱新闻印尼报道。